Ya nditero m'bale wanga kuti zikomo kuti munali ndi chidwi kumvetsera nawo maaudio amene tinatumiza, komano chifukwa chakuti mwabwerabe kuti tizapitirire kumvetsetsa, makamaka ino abale amene mukuyendayenda kuzungulira kuno kumapiri akamanda, nanunso mumafuna mudzamveko kuti kodi chimene chichi ndi chani, nanga ife amene tili kuno kumapiri tidzapanga bwanji, zidzatikhuza motani. Choyamba ndinene kuti zambiri zimene zimanenedwa m'Baibulo kuti ndi zisauso kaya ndi miliri kaya ndi zovuta, kwambiri zikuoneka ngati kumene zidzatenge mphamvu zambiri ndi kumatawuni. Inuyo amene muli kale kuno kumapiri zikupezani koma mochedwerapo, chifukwa masisitimu ambiri amene alipo ali mtawunimu. Mwachitsanzo ino amene muli kuno ku country, system ya digital sikukukhuzani kwambiri, kapena ndinene kuti system ya digital ID, ngakhale ID kumene sikuti ndi chinthu choti chofunikira kwa inuyo, chifukwa pakadali panopa mwalima mukudya, muzapitirira kulima. Zidzatenga nthawi kuti adzafike kumunda nkukuwuzani kuti musalime, tikufuna digital kaye ID, zibwera koma mochedwerapo. Koma bambo Halawa pamodzi ndi abale anga amene tazungulira muno mu nkhalango zakamanda, amene mwandipeza ndikuona pale amuna ndi akazi, munati tikhale ndi kastadi akakakala achiwiri linolo. Ineyo ndikutengerani pa mawu akuti kodi mukudziwa kuti okhulupirirafe ndi zizindikiro, ndipo okhulupirira aliyense ndi chizindikiro pamaso pa Mulungu, komanso ndi chizindikiro pamaso pa anthu ku dziko lapansi. Mwachitsanzo, okhulupirira ndi chizindikiro cha Mulungu pakati pa anthu aku dziko lapansi. Ndiye masauso, zokoma ndi zina tikuzinenazi zivutitsa kwambiri, chifukwa okhulupirira tonse, kaya tili kutchire kaya tili mtawuni, pa nthawi inoyo Mulungu watiyikira ifeyo ngati zizindikiro. Nawo ndisadapite kwambiri kuzimene ndikufuna kunenazi, kuti mukayambe kumva, musunge mawu akuti achipanikizo chikubwerachi chikupita ku chizindikiro cha Mulungu ku dziko lapansi, amene ndi mpingo wa okhulupirira ndi chizindikiro. Zinayikidwa choncho kuchilengedwe pamene ankayika zizindikiro ku dziko lapansi. Adayika mwezi, adayika dzuwa, pamwezipo adayikaponso ndi nyenyezi zace. Mukaliwerenga buku la Genesis likupasani chizindikiro. Lerolo ndimafuna ndinene kuti tsopano inuyo ndinu mwezi pa zizindikiro ziwiri zikuluzikulu zimene Mulungu adaziyika kuti zikaunikire dzuwa komanso mwezi. Chizindikiro choyamba chidali dzuwa. Okhulupirira ku dziko lapansi mchipangano chakale amayimira ngati dzuwa. Utatha mpingo umenewo ngati chowunikira cha dziko lapansi kuyimira mpingo wa Mulungu, chinapita. Ndiye kenako dzuwa likalowa kumabwera mdima, ndiye pa mdima pacha Mulungu adayikaponso mwezi kuthandizira naso ndi nyenyezi. Kotero Mulungu akamayang'ana mpingo ku dziko lapansi amawuyika kuti kuli dzuwa kunena mpingo, kuli mwezi kunenanso mpingo, ndiye kuli nyenyezi kunenanso mpingo. Zonsezi ndikuzitchulazi mukazipeza m'Baibulo akuziyerekezera ndi mpingo, ndikuziyerekezeranso ndi chochitika cha nthawi ya kumapeto. Nawo pali nthawi ina yake imene Mulungu ankalenga dziko lapansi,
ndi adalankhula mawu awa amene ndimafuna kuti bambo komanso anzanga kuno kumapiri tithandiziraneko kanthawi kanoka. Nkhani iyi ndi yayitali chifukwa ili ndi zigawo zitatu. Tamverani verse number 14. Ndipo Mulungu anati pakhale zowunikira za thambo lakumwamba zakulekanisa usiku ndi usana. Ndikuwerenga Genesis chapter number 1 verse 14. Verse 14, zolekanisa usiku ndi usana zikhale zizindikiro ndi nyengo. Ndimafuna mumve pamenepa akuti anayika zowunikira ziwiri kuti zikhale zizindikiro. Number 1, zizindikirozo zikhale zizindikiro mu nyengo ndi usiku ndi usana. Verse 15, zikhale zowunikira thambo lakumwamba kuti ziwunikire dziko lapansi. Ndikutero 16, ndipo Yehova Mulungu anapanga zowunikira zazikulu ziwiri, chowunikira chachikulu chakuwunikira usana, chowunikira chachikulu chaching'ono chakuwunikira usiku. Ndipo adayikanso nyenyezi thambo lakumwamba kuti ziwunikire dziko lapansi. Masimbo amene mukuapeza pamene papawa adapanganso apply pamene amanena za mpingo wa kumapeto ndi zochitika za kumapeto. Kodi zikumveka pamenepa? Now mmene tamvera ripoti la ku LCD ponena za digital ID chifukwa ndi zimene mwabwerera, ndimafuna kuti lerolo mu Bible study iyi ndikupaseni kuti pakhala ndikuzunzika chifukwa adatiyika ifeyo mu zizindikiro ndikutiyerekezera ndi mwezi ndi dzuwa. Ndiye tikayang'ana timapeza kuti chifanizo choyimira dzuwa ngati mpingo chinalowa chifukwa chinali chipangano chakale. Ndiye kuti chidatuluka ndi chizindikiro chaching'ono chosiriza chimene ndi mpingo wa kumapeto umene ukuyimiridwa ndi mwezi. Mukakhala ndi ganizo limeneli pamene ndikunyamuka nane mu study iyi, tsopano mudzaona chimene mwezi uja anawuloserera kuti udza kumana nazo masiku awawa akumapeto. Alosi olekanalekana analosera za chochitika chodesa nkhawa chimene chidzachitike pa chizindikiro cha mwezi. Ndiye kuti pamenepo sankanena mwezi cha iye, koma amanena motanthauzira mweziwo kuyimira ndi mpingo wa kumapeto. Tipite ku buku la Yoweli. Bambo Halawa tandivundukulireni Yoweli chapter number 2, ndipo tidzawerenge verse number la 31. Chabwino ndiye kuti ndidziwerenga langali tisawerenge la chitumbuka. Langa la chichewa likuti dzuwa lizasanduka mdima. Ayamba kutipasa zizindikiro zijazi ndi akunena kuti dzuwa lizasanduka mdima. Mukangotenga mawu akuti dzuwa lizasanduka mdima, ndiye kuti ndinafunika kuti mu study imeneyi ndiyambire mmene mpingo oyimira ndi dzuwa udasandukira mdima kumapeto kwake. Mudzamva kunena kuti kuchokera mu nthawi ya Nehemaya mpaka kuzafika m'buku la Malaki, dzuwa linali likupita likalowa, ndipo linalowa mpaka zaka 400 zimene zimachedwa kuti dark agency, nthawi imene Mulungu sadatumenso mneneri kapena aneneri kuti adzalilangize dziko lapansi kapena kulankhula nalo. Anangoti analekezera pa Malaki. Mdima unagwa pa dzuwa pamene amapanga transfer kuchoka usiku kani kuchoka masana kukalowa usiku.
ndiye kuti pamene Yesu Khristu anabadwa timayamba kumva zakuti tinayambanso kulowa masiku osiriza, ndiye kuti tinayamba kulowa chigawo chosiriza chimene tidafunika kuti tiunikiridwe ndi mwezi. Tiyeni pa vesi namba 31. Ndi mwezi uzasanduka mwazi lisanafike tsiku lalikulu loopsa. Ndikamayang'ana ulosi uwu wonena ukuti ndi mwezi uzasanduka magazi. Ana Mulungu, ndi chifukwa chake ndikunena kuti tsopano mwezi uja wayamba kufuna kulandira chipanikizo kuti mwezi umenewu usanduke magazi. Kodi akunena ndani mwa ulosi? Oyimiridwa mwezi ndi okhulupirira akumapeto. Ndi chifukwa chake buku la Chivumbulutso likunena kuti iwo osalambira chirombocho aphedwe. Ndi chimozimozi kunena kuti mpingo wa kumapeto uja tsopano ukuyenera kuyenda mu process mukanyengo kena kamene mwezi uja uti usanduke magazi. Ndiye kuti inu ndi ine amene tili mtchire komanso tili m'matauni, tonsefe ndi chizindikiro. Pamenepa mwezi sikhala iwiri, mwezi umakhala umodzi. Pa mwezi ukaoneka simungauone mwezi wina kummawa, simungauone mwezi wina kumadzulo, omwewo umayenda. Mwa njira ina okhulupirira ndi chinthu chimodzi. Ndiye kuti pa simbo yakuti ife okhulupirira ndi amodzi, ndiye kuti zilibe kuti ena ali mtauni, ena munabwera kale ku country, nonsenu ndi mwezi, ndipo mukuyikidwa pa ndandanda yakuti mudzayenera kusanduka magazi. Ndiye kuti ampingo wa ku country muyembekezere kuti tikupita kokasanduka magazi, chifukwa tayikidwa ngati chowunikira chosiriza chaching'ono. Mpingo wa kumapeto wa ung'ono, ana ang'ono, little horns. Ellen White anafotokozapo za nkhosa zazing'ono za kumapeto. Now ife ndife mwezi chowunikira chaching'ono chimene ulosi ukutionesa kuti chimene chichi chiyenera kuti chizasanduke magazi. Ndi akunena kuti zimenezi zidzachitika lisadafike tsiku lalikulu la Ambuye. Mwa njira ina, ngati tsiku lalikulu la Ambuye ndi kubwera kwa Yesu Khristu, ndiye kuti chimene chikufunika kuyamba ndi kusanduka kwa magazi kwa mpingo umene ndi chowunikira chizindikiro cha usiku kapena kumapeto kwa nthawi ya pansi pano. Tione olemba buku la Chivumbulutso chapter number 6. Tikamawerenga mpingo wa Mulungu, ndidziwerenga ndine ndatero chifukwa ahalawa mwabwera ndi baibulo lachitumbuka, ndiye ine ndzichita ndi lachichewali. Verse number la 6 ndidzichedwa chifukwa ndikuyang'ananso ndekhapo mpano. Verse number la 6, chapter number 6. Chapter number 6, verse number la 12. Akunena kuti, ndipo ndinaona pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndi chimodzi, ndipo panali chivomerezi chachikulu, ndi dzuwa linada bi longa chiguduli ndi ubweya, ndi mwezi onse unakhala ngati mwazi. Uyu tsopano ndi mneneri Yohane pa chisumbu cha Patimo. Mwa njira ina, awiriwa akufuna kutitsimikizira kuti chipanikizo chiyenera kubwerapo, tikufunika tiduse pa process mweziwu, mpingowu, chowunikira chimene chikuwunikira masiku akumapeto ngati mdima, chiyenera kuyenda mu nyengo imene chisanduke mwazi kapena kuti magazi. Tsono ichichi sikuti ine mtumiki ndikuopseza wanthu.
kapena atumiki amene akutiuza za kumapeto akuopseza wanthu ayi. Chinanenedwa kuti chidzachitika ndipo chidzachitikira okhulupirira. Ndiye kuti chipembedzo cha kumapeto sichikulengezedwa kuti chidzakhala cha mtambasale chamya ngati kunsi kwa ironi mmene tikumvera madansi, maprofesi amagalimoto, maprofesi amanyumba, amaukwati ndi mabanja ayi. Mpingowo ukuperekedwa ku magazi ndi mwezi uyenera kuchita turn into blood. Now ichi ndimafuna kuti inuyo mukhale ndi good understanding ya chimene muli, ingakhale muli kuno ku country nonsenu muli mu mpani wa mwezi, inuyo ndi mwezi. Ndiye baibulo likulongosola nyengo imene ndikuyitcha kuti chipanikizo chili pafupi. Baibulo likuti nyengo yakusanduka mwezi magazi, imene anthu adzaone chizindikiro cha Mulungu chikusanduka magazi ku dziko lapansi. Now nthawi imene iyi ndi nthawi imene tikuyiyembekezera kutsogolo kwa moyo wathu. Pa nthawi inoyo imene inu ndi ine tikuyenera kumvesesa bwino. Kuti ine ndikamveke bwino, ndikuwerengereninso baibulo lomweli la Chivumbuluso, koma chapter la nambala 12 timve. Chapter number 12 amatiuza za mkazi ndi chinjoka. Sindikumva ngati mukumva, ndipo sindikudziwa ngati mukundimva. Ndikunena kuti musazione kuti mwapulumuka kubwera kudzakhala kuthengo kuno ayi, chifukwa inuyo ndi mwezi. Ndiye kuti ngati mwezi ukusanduka magazi, tikunena mpingo wonse ku dziko lonse, kwa azungu, kwa mwenye, kwa aluya, kwa akuda, ku makaladi cha ku Mauritius uko, mpaka kuti konseko na mpingo ndi mwezi. Ndipo ndi ndondomeko iyi imene ikuyikidwa ndi maboma aku dziko lapansi, misampha iyi ya ma digital ID ikukusendezerani ku chipanikizo chimene chisandutse dziko lonse lino kukhala magazi, chifukwa mwezi ukuyenera kuzasanduka magazi. Na kutamverani mmene ndikunena kuti mwezi uzasanduka magazi, ndimafuna mumumveso zimene olemba buku la Chivumbuluso akunena pakati pa mkazi ndi chinjoka. Now mukamamva mkaziyo ndiye kutiso ndi mpingo. Ndiye mumvesese pano akunena kuti ndinaona chizindikiro chachikulu chikuoneka mmwamba, mkazi ovekedwa dzuwa ndi mwezi kumapazi kwake. Mukaona kunena kuti dzuwa akunena mpingo woyamba kumutu, ndipo kumapazi akunena mpingo osiriza, chifukwa thupi lili mpingo its body ndi thupi la Khristu Yesu limene linakhalapo kuyambira nthawi zosayamba. Now chigawo choyamba chakumtundaku tisadafike ku mwezi, thupi limene lili, dzuwa limene lili, limene akumveka mkazi uja, likhulupira lili kumvana bwino. Now ndiye kuti mukayang'ana pamene papapa akuwuzani kuti ndipo chizindikiro chachikulu ndinachiona mmwamba, mkazi ovekedwa dzuwa ndi mwezi ndi kumapazi ache, ndi pamutu pache korona wa nyenyezi 12. Ndiye kuti zinthu zitatu zimene mukuzipeza pa Chivumbuluso zimene atipasa mutu wakuti mkazi ndi chinjoka. Mukapita pa verse number 1 muyenera kupitaso pa verse number 14 mpaka na 18 ya Genesis chapter number 1 kuti akutipasa chizindikiro. Ndiye buku ilili likundilandira mawuwa, kundipanga verify, kundipanga
kundichongetsa kuti zimene ndikunenazi zili ndi biblical meaning kapena zili ndi background yake. Mumvese pamenepa mwezi tautchula kuja apanso mpingo muone kuti akuutchulanso. Now tamverani, Bible pamenepa likunena kuti chidali chizindikiro chachikulu chimene chidaoneka kumwamba, ndi panali mkazi, koma akuti mkaziyo adamuveka dzuwa komanso mwezi kumapazi. Ndikhulupirira kuti pamene tikupita kumapeto a nthawi inoyo, mu audio yanga yoyambayi ya mphindi zochepa, ndimafuna ndingokuonetserani kunena kuti zinthu zimene tikufotokozera nazi si zinthu zimene ineyo ndikungozitenga mmutu mwanga ayi. Mukayang'ana bwinobwino malemba akupasirani nkhani yofananafananayi ya mdima msole ya magazi pa mwezi. Now inuyo inu ndinu mwezi kumapazi kwa mkaziyo, kumapeto kwa mpingo wavala mwezi. Mpingo wa Mulungu ndi mwezi kumapeto kuno. Ndiye mwezi umenewu akuti Yoweli anauona ukusanduka magazi, nayenso Yohane adauonanso ukusandukanso cha magazi. Now kulikonse kumene mpingo wa Mulungu tili, tizidziwa kuti posachedwa tisanduka magazi, pakuyenera kuti ulosi umene ukwaniritsidwe, okhulupirira akumapeto akasanduke magazi. Ndiye kuti sizikutengera kuti mmene mwabwera ku country kuchire kunoko ndiye kuti mwasanduka magaziwo ayi. Mukuyenera kuti muzasanduke. Zimene zikundipasa chithunzithunzi chokwanira kupyolera m'Baibulo kuti chisausochi chipirirochi sitikunena antawuni okha amene shuga wadulira ayi, ngakhale inunso muno m'midzi muno mchire, kaya idzakhala kuti digital ID simunalandire, koma mchire muno inu ndi mwezi, muyenera kusanduka nawo magazi. Ndi chifukwa chake ayikadiso licha the whole scene aye, big brother is watching you, adzakuyang'anani ndi kukupezani chifukwa inuyo ndi mwezi umene mukuyenera kuti mukasanduke magazi. Tipiteni ku buku la, ndikhulupirira kuti mukundimva, ndiye ndimafuna tione olemba buku la Machitidwe. Olemba buku la Machitidwe, koma pepani mwina ndikungopitirira tinene kuti alipo amene samamva chichewacho. Zikomo kwambiri, palibe, tonse tikumva chichewa. Tipiteni ku buku la Machitidwe, pa Machitidwe chapter number 2 verse number 20. Verse number 20 ikunena kuti dzuwa lizasanduka mdima ndi mwezi uzasanduka magazi, lisanadze tsiku la Ambuye lalikulu ndi loonekera. Now apa panali pa tsiku la Pentekosto, ndiye panali mawu amene adayikidwa akuti chizindikiro cha Petro. Ndi atalankhula zonse zimene iye adalankhula kuyambira pa verse number 6, komatu ichi ndi chimene mneneri Yoweli ananeneratu, ndipo kudzali masiku osiriza, anena Mulungu, ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse. Chifukwa chake ncha dzulo, ngati munamvera nawo ma audio acha, ndimanena kumene kumachokera mphamvu. Atazindikira kuti mwezi ukukayenda pamalo pamene ukukafinyidwa, ukaphedwa, ukakhapidwa, ukasanduka magazi, kuti ukayende mu perseverance, ukapirire, ukaduse pa chipiriro pamene popo, ndifunika kuti mwezi umene uwu ndiuziretu kuti ndidzayenera kuthira kaye cha mzimu wanga pa thupi lililonse, kuti mphamvu
zimene zizizasandusa mwezi magazi zisazausinthe mweziwo kusakhala mwezi, uzakhalebe mwezi koma uli mmagazi, uzachita kuti cheza kuti pyu kufira ngati magazi. Mwezi umene ndikunena mpingo. So prosesi ya chilango ndi kuzunzidwa inayamba kunenereredwa ku buku la Genesis mwa mafanizo, inayamba kunenereredwa ku buku la Chivumbuluso mwa mafanizo, kunena za mpingo ngati chizindikiro chosiriza poyimiridwa ndi mwezi. Now, tiyeni muone Bible likuti ndiye kuti adzakwanise kupirira. Yoweli akunena kuti ndizathira cha mzimu wanga lisadadze tsiku. Akunena kuti ndizathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse. Now, ndiye kuti mankhwala achipiriro pamene mwezi ukulowa mu mphika kuti ukafinyidwe usanduke magazi. Nkhani iyi ndiyosodesa ngawa mpingo wa Mulungu, koma tikungosoweka Ambuye kuti adzitithandizira inu anzanga amene mwangondipeza madzulo ano. Tsono tikumva kunena kuti akuti ana ndi amuna ndi akazi adzanenera, anyamata adzaona masomphenya akulu mwakuti. Verse number 18 akuti ndiponso pa akapolo anga ndi pa azakazi anga masiku awa ndidzathira cha mzimu wanga ndipo adzanenera. Ine ndimangotengapo kuti adzathirapo cha mzimu wanga ngati chilimbikitso chimene adachichita mu tsiku la Pentekosto, kuti pamenepa unali kuti mwezi ukupita kokasanduka magazi. Chifukwa mukangochoka pamenepa chapter number 4 muyamba kuona mpingo ukuzunzidwa ku chipangano chatsopano, mpingo ukuponyedwa muchoponderamo mpesa kuti akafinye mpesazo zikatuluse vinyo amene akapereka moyo ku dziko lapansi. Verse number 19, ndipo ndidzapanga zodabwisa pa thambo la kumwamba ndi pa dziko lapansi, mwazi ndi moto ndi mpweya wa utsi. 20 ndi pamene tsopano akulankhula nkhani, koma 19 akuti ndidzapanga kapena kuti ndidzapasa zodabwitsa mthambo la kumwamba ndi zizindikiro pa dziko lapansi. Tamverani, mwazi ndi moto ndi mpweya wa utsi. Akutipasa ngati kang'anjo ngati zimene zidzachitike. Now, mphika uwu nkhali iyi, moto uwu, pali mafuwa amene mwaonenso apa amene akukolezedwa. Chochitika chimene chakuti chidzachitika koma masiku osiriza. Sindikudziwa ngati mwaona mafuwa atatu amene tikusonkhezapo nkhuni pakatikatipa. Na mukadzayamba kusanthula mafuwa atatu amene ayikidwa ku dziko lapansi, ndiye kuti mudzayambanso kudziwa za nambala ya nambala 3 kuti ikutibweresera zotani mu ulosi. Tamvera, Bible likunena kuti ndipo ndidzapasa zodabwitsa mthambo la kumwamba, kapena kuti ndidzapanga chodabwitsa pa thambo la kumwamba ndi chizindikiro pa dziko lapansi. Koma chizindikiro chimene chidzabwere pa dziko lapansicho akunena kuti kuzakhala mwazi, moto ndi mpweya wa utsi. Mukayang'ana moto, mukayang'ana mwazi, ndiye mukayang'ana mpweya,
mupezanso kuti tili ndi zinthu zitatu. Now bambo Halawa ndi abale anga ku country, mulole kuti imeneyi itikhalire Bible study yozama kwambiri, imene akutipasa moto, utsi ndi magazi. Kodi zinthu zimene zizi ndi chani ku dziko lapansi? Moto, mwazi ndi magazi. Ngati ana Mulungu tizingoyenda osazindikira utsi wo ku dziko lapansi, mpweya otuluka ku dziko lapansi kuthinisa zinthu, ndi uti muzapeza kuti ambiri sakuzindikira mmene nkhanza ndi machitidwe a dziko lapansi lino mmene akuyendera, kuti mkatikati mwa zochitikazi tikaone kuti kodi utsi ndi uti. Chabwino tikaonesesanso kuti tili ndi moto ndi uti. Musayiwale kuti pa Chivumbulutso chapter number 13 verse 15 kulekeza 18 tinamva kuti chirombo chimene chocho chikatsitse moto ku dziko lapansi. Ndiye kuti ngati ndikunena kuti chipanikizo chili pafupi, chifukwa izizi zili kutsogolo kwathu. Anzathu adazilowa pansi pa Herode, pansi pa Pilato, pansi pa Kaisala. Mwapeza mafuwa atatu amene adayatsa moto umene unavutisa kwambiri mu nyengo ya mpingo oyambirira kuchokera pa Yesu kuzalekeza pa zaka 100, mmene moto umenewu unaotcha achina Polycarp ndi anzawo, ana Blandina ndi anzawo. Anamva kupweteka nyengo imene iyi. Zomvetsa chisoni kuti Blandina anali nawo mugulu lolandira nawo chipweteko chimenechi. Panali mafuwa atatu amene anakolezedwa. Mukayang'ana ndi chidwi mpingo wa Mulungu, mukapeza kuti dzikoli lili ni magawo atatu basi. Magawo atatu amenewa mukapeza ku United Nations. Kumeneku mukapeza Secretariat, mukapeza General Assembly, mukapeza Security Council. Ndi zinthu zitatuzi zimene ngati tizakhale ndi Bible study yolongosoka tizazisanthule kuti ndi chani. Mafuwa Security Council, fuwa number 2 General Assembly, fuwa number 3 Secretariat. Mukapeza kuti zinthu zitatu zimenezi ndiye mtima wa dziko lapansi. Sono tikunena za mwezi, ndi chifukwa chake pa verse number 20 ayamba kukuwuzani kuti dzuwa lizasanduka mdima ndi mwezi uzasanduka mwazi. Zimenezi zizachitika liti? Lisadadze tsiku lalikulu la Ambuye. Lisanadze tsiku lalikulu la Ambuye ndiloonekera. Ndiye kuti akanena kuti tsiku lalikulu la Ambuye loonekera, akunena kubwera kwa Yesu, chifukwa diso lililonse lidzamuona. Sadzabwera mchibisibisi. It's not invisible, koma ndi visible. Adzaoneka mlengalenga. Tsiku lalikulu la Ambuye loonekera lidzachita bwa lisanafike. Pamene tikumva zipanikizo zimenezi, kudzuka kwa National Sunday Law, chipanikizo cha chikakamizo cha kupembeza Sunday, kudzuka kwa makadi a chilolezo, ma ID, no sale, tizimvana kaya ndi zizindikiro zooneka pa mwezi ndi magazi ooneka pa mwezi, amene ayenera kuoneka kaye magaziwo lisadadze tsiku
lalikulu la Ambuye. Ndiye kuti mpingo ngakhale tathawira kuno ku country tikuyembekezera bwanji tsiku lalikulu la Ambuyeli? Tikuyenera kudusa paka process kena kake ndi kamene tibwere kudzatoledwa nkhalango muno ndi kuponyedwa muchoponderamo mpesa. Kazi kumveka zimenezi? Sakumva munthu. Chivumbuluso chapter number 9. Is it 9 or 14? Ndiambire kaye chapter number 9. Koma mwina ndibwere pa 14. 14 angelo atatu alalikira uthenga wa chiweruzo zikomo. Ndimafuna kuyambira verse number 14 pamene akuti pasamasika azinthu ndi mpesa. Ndipo ndinapenya taonani mtambo woyera ndi tambo padakhala wina onga mwana wa munthu wakukhala naye kolona pamutu pache. Ndipo mngelo wina analankhula anatuluka mkachisi wofuula ndi mawu akulu wakukhala pathambo, tumiza zenga lako lakuthwa pakati pakuti yafika nthawi yakumweta, popeza zinthu za dziko zachetsa. Ndipo wokhala pathambo anaponya zenga lache, ndipo zinthu za dziko zinamwetedwa. Ndipo mngelo wina anatuluka mkachisi wamwamba nakhala nalo zenga lakuthwa nayenso. Ndipo mngelo wina anatuluka pa guwa lansembe, ndiye wakukhala nalo ulamuliro pa moto. Listen attentively and carefully. Mwaona angelo ena akutulukawo, koma mngelo winayi akuti anali ndi ulamuliro pa moto. Mwanjira ina, pamene mwazi ukusandulika kukhala magazi mwezi, pali chizindikiro china chikuchitika pano, ndiko kumwetedwa kwa zinthu. Tamverani. Ndipo mngelo wina anatuluka pa guwa lansembe, ndiye wakukhala nalo ulamuliro wa pamoto ndi mawu akulu kwa iye wakukhala nalo zenga lakuthwa nanena, tatumiza zenga lako lakuthwa nudule matsango a munda wa mpesa wa dziko lapansi, pakuti mpesa zache zapsa ndithu. Ndipo mngelo anaponya zenga lache pa dziko nadula mpesa munda wa dziko, naziponya moponderamo mpesa mwamukulu mwa mkwiyo wa Mulungu. Ndipo moponderamo mpesa oponda mpesa anaponda kunye kwa munsi, ndipo munatuluka mwazi moponderamo mpesa kufikira zapakamwa pa bulu. Ndikuganiza kuti kusogoloku zinthu sikuti zili bwinobwino ayi. Kwina kwake china chake chichitika ana Mulungu. Ndikhulupira kuti mukuyenda nane. Ndi ka Bible study pang'ono, ndiye ndidzibwerera msanga kuti tidzithawira kwambiri kumalemba. Tioneni buku la Luka chapter number 21. Luka 21 akutipasa verse number 25. Tikuchokera ku buku la Genesis, tikuyang'ana za chizindikiro pa mwezi. Verse number 21. Nkhanicha sikuthera kuchipangano chakale chokha. Verse number 25 akuti, ndipo kuzakhala zizindikiro pa dzuwa ndi pa mwezi ndi pa dziko lapansi, chisauso cha mitundu ya anthu ali nkuthedwa nzeru pa kukokoma kwache kwa nyanja ndi mafunde.
tizimvana na mulungu. Izi sopano ndi ma events amene ali kutsogolo kwathu. Titazindikira choyamba mu phunziro lathuli kuti ife ndife mwezi umene ukuyenera kusanduka magazi. Ndiye mumve pano akuti ndipo pazakhala chizindikiro pa dzuwa ndi pa mwezi. Zikumveka zimene zeti? Ndi pa nyenyezi za pa dziko lapansi. Chisauso cha mitundu ya anthu. Zinthu zimenezizi zidzakhala mu masaini a mwezi ndi dzuwa, ndipo chimenechi chidzakhala chisauso cha mitundu ya anthu akukhala pa dziko lapansi. Somuno kumapiri kuno simbali ina ya dziko lapansi ndi dziko lapansi. Mulosi tonsefe tili pamodzi. Palibe amene akuoneka kuti ali ndi mwayi wakupulumuka chifukwa ali kumapiri. Ayi, tiphunzira mu verse 2 kuti kodi nchifukwa chani kumapiri kuno. Tamverani. Ndikhulupirira mwaona pamenepa. Ndi akunena kuti anthu akukhala pa dziko lapansi adzamva mkokomo waukulu wa pa nyanja ndi mafunde. Verse 26. Anthu akukomoka ndi mantha pakuyembekezera zinthu zimene zili mkudza. Sindikudziwa ngati alipo amene ali ndi confidence yopanda mantha ngati munthuyo amakhulupirira di mulungu pa zizindikiro zimene zikuoneka ku dziko lapansi lino zosonyeza kutha kwa nthawi. Aliyense ali njenjenje. Dziko lapansi sopano layamba kunjenjemera, ndipo sikale anthu tiyamba kukomoka ndi mantha. Tikayamba kumva kumakomo kwa neba, tikayamba kumva kumayiko otizungulira, mukazangomva kuti zimene zizalowa mu South Africa, Malawi, adzayamba kunjenjemera, ndipo tidzayamba kukomoka ndi mantha. Mmene tikumva zinthu ngati zina ndi zimenezi, anzathu amene ali mayiko akunja koma amakhulupirira mulungu ayamba kale kunjenjemera. Dziko lifika pokomoka pamene popo ndi pang'ono. Mukuopa anzathu amene muli kunja kuti kono akatitsekera, nanga akatseka maboda, nanga akatipanga hands up ma national ID a digital, tili kunja tidzakana tidzayenda bwanji? Inde dziko lapansi pamene liyambe kuona zizindikiro zimenezi lidzayamba kukomoka ndi mantha. Pachitika china chake chimene chiti chifinye mpingo. Mwezi ukangoyamba kuda, dziko lapansi likomoka ndi mantha. Lerolo kudakali freedom, democracy, palibe amene akuchita mantha. Lerolo kudakali mpaka pamene anthu adzauone mwezi kunena za mpingo utayamba kuzunzika, ndi pamene anthu adzadzadze ndi mantha, chifukwa pamene oyera mtima ali konkuno ndi pamene pali mwayinso wakulapa kwanu. Chifukwa posachedwa pakuchitika mkwatulo, akatenga oyera mtima, time will not be available. Akangochoka oyera mtima, mpata will not be available. Kulapa maubatizo obatizidwa kanayi, they will not be available. Zizindikiro za pamwezi zikayamba kuchitika, iniyo ndi chizindikiro. Akadzayamba kumva kuti kumapiri akamanda atwaibu adula nthuli ndi anawo ndi ayaya omwe. Akadzayamba kumva kuti bambo Halawa adulidwa nthuli ndakazamwe ndi loda yemwe. Paja ndi loda atu ameneyo, kazi wa bambo Halawa. Inde ini akamanyadira kuti loda wanga, akadzamva kuti loda wanga wadulidwa nthuli, pamenepo dziko lapansi lidzanjenjemera ndi kukomoka ndi mantha. Chifukwa ife oyera mtima ndi chizindikiro ku dziko lapansi chakutha kwa nthawi kapena kukhala pobe kwa nthawi. We are the sign of the world. We are the sign. Ndi chifukwa chake amipingo yakugwa akasonkhana pamodzi amafufuzabe kumene kuli oyera mtima, kumene kuli mwezi.
Ndi chifukwa chake United Nation amakumana kufunafuna kumene kuli mwezi. Ndi chifukwa chake kwa LCD dzana pa 15 usiku amafunafuna kumene kuli mwezi, amanena kuti there is a sound coming from nowhere. Akufunafuna pamene pali mwezi. Iweyo ngati uli mwezi ku Joburg pa kampani yopanga fodya, yopanga chinangwa, yopanga sopo, pali ponse pamene ukugwira ntchitopo, tamvera diso limene lili likukusakasaka. Akatipeza olemba buku la Mateyu akuti pazakhala chizindikiro pa dzuwa ndipo mwezi, ndipo anthu ali nkukomoka ndi manda akadzayamba kuona mafunde akukokoma pa nyanja. Lerolo idakalibata koma ikuoneka kugavwira nyanja ya dziko lapansi pang'ono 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 pang'ono. Inde akutiuza nkhani imeneyo. Mukawerenga nkhani imeneyi kufika nayo pa versi nambala 26 akuti anthu akukomoka ndi mantha ali nkuyembekezera zinthu zili nkuza ku dziko lapansi. Taganizani mmene tikungomva mbiri ya digital ID, ambiri tataya mtima, tisatumizirana bwanji ndalama. Mmene tangomva za kusintha kwa masimu kadi, tataya mtima, tisatumizirana bwanji ma audio. Ife amene amatitumizira cha 10 amatumiza pa Airtel Money. Ndiye ngati kadi latu silikonzesa tizadya bwanji. Anthu ali nkukomoka ndi mantha, anthu adzakomoka ndi mantha, anthu adzakomoka ndi mantha poona chilango chimene chili nkudza ku dziko lapansi. Verse 27, pakuti mphamvu zakumwamba zidzagwedezeka, ndipo pamenepo adzaona Mwana wa Munthu ali nkudza ndi mitambo ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu. Koma poyamba kuchitika izi, weramisani mitu yanu, weramisani mitu yanu. Choncho ndimati tidziweramisa mitu ndi kusamangoopa zili zonse kuzipanga kuti zimenezo ndikutha kwa nthawi. Ayi, pasakhala chizindikiro ndipo magazi adzenda kuyenda munsewu. Nthawi zina kungochita mantha kusintha kwa masimu kadi ndiye tipange bwanji azitumiki. Ayi, zikoza kutheka kuti zimenezi zinchabe, zilibe ntchito, kupanga kusapanga zilibe chilichonse. Tiyembekezere akuluakulu kuti pakhala chizindikiro pa mwezi, mukadzaona mpingo choyamba ukupanidwa. Ndiye mpingo suzapanidwa ndi national, supanidwa ndi masimu kadi. Mpingo supanidwa ndi visa. Mpingo supanidwa ndi kadi la mazimu. Ayi, payenera kukhala chimene chipanikize kuti chikapangise mwezi ukhale ndi mdima. Ndiye ndiganizo limenero muona kuti kodi tilembese masimu kadi anthu amene tili kunkhalango. Ine ndikukupasani mwayi wakuti muwerenge malemba mupeze chimene akuti ndi chizindikiro cha dziko lonse, si simu kadi. Chizindikiro cholambira nacho fano, si visa kadi, si digital money. Ayi, koma ndi national ID. Ndiye kuti mantha anu akulu muziyang'ana zimene zozo. Sono Baibulo likunena pano kunena kuti pakuti mphamvu yache kumwamba izatero. Verse number 28, koma poyamba kuchitika zimenezi weramisani mitu yanu. Verse 29, onerani fanizo, onerani kunkuyu ndi mtengo yonse, pamene iphuka muipenya nimuzindikira panokha kuti dzinja lili pafupi. Tinapita kutali. Tibwerere tizapeze malemba pa buku limeneli la Yesaya chapter number 13. Ndikulankhula kukulimbikitsani abale kuno kunkhalango kuti pali zina zimene simukufunika kudziyamikira nazo, kunena kuti hayi ife tinabwera kuno ndiye zimene zizi zitiphonya. Mwabwera pano patwa ibu koma mmene mwalankhulira audio ija
ndiye kuti anzathu to antauni ali pa moto kwambiri, chifukwa nanga siku kumene zikupepa ndi kumeneku. Ayi ana a Mulungu, ndikufuna ndikuwuzeni kuti okhulupirira onse ndi chizindikiro, ndipo anachiyikiza ku chizindikiro cha mwezi, ndi akuti mweziwo uzasanduka magazi. Ngati muli okhulupirira iniyo kutchire kuno, inu ndinu chimodzi mwa chizindikiro chotchedwa mwezi, ndi akuti chizindikiro chimene chocho anachiona aneneri onsewa ndi kwachulawa, akuti chikusandika magazi. Ndikuti magazi ayenda muno mumapiri akamanda. Tikuyandikiradi ku chipanikizo cha dziko lonse lapansi. Yesaya akulankhula kanthu kena kake pa chapter number 13. Ndiwerenge ndithu mavesi amene wasindilekera pa njira. Ndikukhulupiriranso kuti audio imeneyi tangosala ndi 10 minutes, ndiye tiye tiwerenge mwa changu kwambiri verse number 10 ya Yesaya chapter number 13. Chapter number 13 verse number 10 akunena kuti chifukwa nyenyezi zakumwamba ndi makamu awo sizidzawala, dzuwa lidzada nkutuluka kwace, ndipo mwezi udzaonesa kuwala kwace. Mwezi sudzaonesa kuwala kwace. Ndikuti tsopano apa tikufika pakuti kulankhula kwa anthu a Mulungu kukhala kopanda se posachedwa pompa, chifukwa Baibulo likunena kuti mwezi suonesanso kuwala kwace. Palibe nkhani imene izamveke bwalo limene akakuyikire ni kumbuyo kuti awa wande achita bwino mutakana kukhala mu system ya dziko lapansi. Ayi, mwezi suonesa kuwala kwace. No mercy pa inuyo. Simuzayima pa koti nkugamula kuti iniyo mwachita bwino kukana national ID ya digital. Ayi, simuzayamikiridwa ndi mabwalo kuti iniyo mwachita bwino kukana kupembeza siku la Sunday. Ayi, Bible kuti mwezi suzaonesa kuwala kwace. Mabwalo aku Hague, mabwalo aku International Court of Criminal chakuti, ma High Court, ma Supreme Court, onse sadza kumverani. Choke Yesaya amauona mwezi ukulephera kuonesa kuwala kwace. Kudzakhala ngati kuti ifeyo kulibe, chifukwa mudzakhala kuti simuli mu system ya dziko lapansi. Ndi akuyerekeza kuti mwezi suzaonesa kuwala kwace. Na mwezi umene uwu akunena nonse amatauni ndi amidzi momwe mukuyembekezera kukumana ndi chipanikizo chaposachedwa pa. Ndikukhulupirira kuti mukutha kundimvesesa bwinobwino. Nditaona Mateyu chapter cha 29, chapter number 24 lokani verse number 29 akuti, pomwepo atapita masauko amasiku awo, dzuwa lidzadesedwa ndi mwezi sudzaonesa kuwala kwace, ndi nyenyezi zidzagwa kuchokera kumwamba, ndi mphamvu zakumwamba zidzagwedezeka. Imeneyo mundilole kuti ikhale Bible study yapadera-deraso mina kutifotokozera zimenezi, koma ndingofuna ndikupaseni chithunzi chakuti akuvomerezana ndi Yesaya kuti dzuwa lidzada, mwezi suzaonesa kuwala kwawo, koma tsopano kudzakhala nyenyezi zimene zidzafune kumalizisa kumene mwezi walephera. Ndi akuti zimene zozo ndi kampingo kenikeni kakumapeto kamene nyenyezizo zidzangotothoka kugwera pansi. Mwaona lalika mphamvu aja nyenyezi zikutothoka akuphatikana ndi mafano. Mwaona lalika mphamvu aja akupita kwa asinanga. Mwaona abusa abwino aja akulowerera muzikhalidwe zachikuja. Bible kuti nyenyezi mastar akugwa pansi adzatothoka. Lerolo muziona kutothoka kwa nyenyezi zikugwera pansi.
Ambuye akudalitseni kwambiri pamene ndikukupasani chithunzithunzi chakuti inuyo ndinu chowunikira chosiriza koma chaching'ono kuchokera ku buku la Genesis chapter number 1 tinayambira 14 kupita kutsogolo kwake. Lero timalizise nkhani imeneyi ndi Ezekiel chapter la kodi nchani kumutuku nkadakumbukira. Ezekiel chapter number 32 tikaphonya tipasiya 32 Ezekiel chapter number 32 ndifuna kuti ndiwerenge nanu ngati sindikulakwisa mavesiro pakuti ndikungonena za mmutumu. Verse number 32 tiyamba kuwerenga verse number 7 ya chapter number 32 pamene pakunena kuti ndipo pakukuzima iwe ndidzaphimba thambo ndi kudetsa nyenyezi zace, ndidzaphimba dzuwa, ndidzaphimba mtambo ndi mwezi, sudzaonesanso kuwala kwace. Tsopano limeneli ndi chenjezo la amene mukudikirira osatembenuka mtima. Posachedwa ife mwezi amene tikulalikira uthenga wabwino, Mulungu atiphimba posachedwa pompa, sitionesanso kuwala kumeneko. There will be no more mercy. Uthenga wabwino suzapezekanso. Kutereku tikuyandikira tsopano nthawi yakuti mweziwu Mulungu auphimbe. Mapiri muno sitidzatsikanso kubwera mtawuni, maaudio sadzapezekanso. Maulaliki awawa asiyati payenera kuyenda kapiriyodi kakuti Mulungu afuna aphimbe mwezi umenewu usaonesenso kuwala kwace, kotero kuti nthawi inoyo ndiyoyenderatu kulalikira uthenga, chifukwa posachedwa pompa Ezekiel anaona m'masomphenya mwezi iwe ndizakutchinga suzaonekanso. Kulalikira uthenga wabwino kuyima posachedwa, kufotokozera za kumwamba kuyima posachedwa. Ndi chimene mabuku akufotokoza. Now muyembekezere kuti pamene mdima ukuonesa, pamene mwezi ukusanduka magazi, the same time Mulungu kale akuchita cover light ya uthenga wabwino, chifukwa uthenga wabwino sudzakhala pobe. Pakuti pamene uthenga wabwino, pamene tamverani, pamene mwezi uzidzasanduka mdima, tidzakhala kuti tikuyandikira pa tsiku lalikulu la Ambuye, la kubwera kwa Ambuye. Now ndi masiku omwewa oyandikana amene Mulungu ati achite kava. Ndi akachita kava ndiye kuti uthenga wabwino nawonso ukusowa, ukuchita disappear. Choncho musadire nkhawa zakuti kodi maaudio tizamva bwanji, kodi ayi, Mulungu adzakhala kuti imeneyo ndi njira imene adzachitire kava mwezi kuti usaonesenso kuwala kwace. Ndikuchenjezeni amene muli kunja kwa mawu a Mulungu, mweziwu ndikumadalira kuti ndilapa mawa alalikira anthu. Ayi, kutele kuine nkamayenda kutamanga ndi uthenga, ndikudziwa kuti posachedwa ndine mwezi andichita kava Ambuye, light yanga izima, izikandizimira ndili kuphiri. Ndakhala ndikukhonzanso moyo wanga ndi Ambuye kuti akamabwera andipeze ndili kumene koko. Sindidzatsikanso tsiku lina pano pa mapiri akamanda until adzandigwira ndi kundipha. Ngati adzandisiye, Mulungu adzanditengere pano, chifukwa kumene ndimayendayendaku ndili kumene koko, chifukwa mweziwu Mulungu sanauchite kava. Maaudio mukuwamvawa ndi chifukwa kuti mwezi sanauchite kava. Alaliki mukuwamvawa ndi chifukwa chakuti Mulungu sanachite kava.
ma prophecy update chani mkwati ali pafupi. Zonsezo ana a Mulungu masiku osiriza kaya ndani amene akulalikira onsewa atumiki mukuwamvawa itilipo ifeyo chifukwa chakuti mweziwu sadauchite kava. Achita kava posachedwa ndiye mwina kudula kwa masimukadi, kulandidwa kwa mafoni chifukwa chakuti tidzatuluka mu sistimu takana kukhala ndi digital ID. Mafoni tidzakhala ndi mwayi wosagwiritsanso ntchito, kaya magalimoto sitidzayenda, sitidzapita kuti adzakhala atalitsekera m'misewu, tilibe ziphaso zoyenereza. Nthawi imene yoyo chidzakhala kuti akukwaniritsa ulosi chifukwa mwezi Mulungu adzauchita kava kuti usaoneseso kuwala kwace. Ndi mawu amenewa mpingo wa kuno kumapiri mu Bible study imeneyi mundilole kuti ndikhale kuti ndamaliza gawo loyamba limene landitengera 1 hour 59 seconds mpaka tsiku limenelo. Amen. Ndikulandireninso chigawo cha madzulo kamene cha Bible study kunoko ndikumadzulo kale. Tingomaliza kumene kuona buku la Ezekiel limene limatiuza kuphimbidwa kwa mwezi kophimbawo akhala Yehova Mulungu wakumwamba, ndipo tinaona kuti mwezi ndi chizindikiro cha oyera mtima umene ndi mpingo wa kumapeto. Momalizisa kwenikweni ndi khamu la nyenyezi limene amanena kuti analionanso likugwa. Mu zokambirana zathu zoyambazi timamvesesana bwino kwambiri pa nkhani yokhuzana ndi ife amene tili ku country pa nkhani ya chipanikizo chimene chikunenedwachi. Ndiye taona kuti mkatikati mwa chipanikizo chimenechi tikatengera kuti ndi chizindikiro, ifeyo ngati mwezi tinaona kuti mwezi uja ukubwera magazi, kutanthauza kuti chiyesochi chikugwera tonse akutauni ndi aku country tomwe. Komano pamene tikuona zoterozo tinafunanso kuti timvetsetsane mu Baibuloli limene latipasa chithunzithunzi chokwanira kuti mazunzo sakutengera mbali imene tikupezekako. Komano tinangoona kuti zochitika za mtauni kapena kuti zochitika ndi zimene zikudulanso nthawi zina malire, kuti kutauni mwina kuzavuta kwambiri zochitika zake mwina zimene malamulo wa zichani ziyambira kutauniko. Ndi ganizo la mavuto ndi masauso akutsogolo zinapangitsa kuti anthu ambirimbiri achikhulupiriro chathu cha Seventh Day tithawire midzi kumene timakutcha kuti ku country side. Country living inayambika ku dziko lapansi malingana ndi maulosi. Ngati pali malo ena amene country living imamvekako kwambiri ndi malo amene Mateyu chapter number 24. Ndete tivundukule Mateyu 24 kuti lero tipezeko chinthu china chake pamene kukuda kuti tithawire pamoto chifukwa chakuti pamapiri pano pakuzizira koma kwambiri. Verse number 15 ikuti chifukwa chache mmene mudzaona chonyasa chakupululusa chimene chinanenedwa ndi mneneri Danieli chitayima malo oyera, iye amene awerenga mkalata azindikire. Linali ngati chenjezo lonena chinthu chimene chidzatizizimutse kutsogolo, kuti ngati chizindikiro chakuti zinthu sizili bwino, akuti ndi pamene tizazione kuti zonyasa
zikuyima pamalo oyera. Ndiye tikadzaona kuti chonyansa koma chopululutsa chayima pamalo oyera, ndiye kuti amene akuwerenga mkalata azindikire malo oyerawa ali ndi zitanthauzo ziwiri. Malo oyera, poyera poonekera ndi aliyense, pamene si pakuyimira chiyero cha kwa Mulungu, koma poyera pakuti aliyense akumachiona, kapena chinthu chimene chikuonekera kwambiri, chadziwika kwambiri, chazitukula chokha, chili poyera poteropo, koma chikuzinena kuti ndi choyera ichocho, koma ngakhale chikuchita zokuda, koma chikuzitcha choyera, chayima poyera. Noti poyera pake pamene timapapeza ku buku la Deuteronomo paja kuti malo oyera akhala amodzi. Pamene poyera nambala 2 ndi kukachisi kumene kudzaona kuti chonyansa koma chayamba kulowa ku malo oyera, chayamba kumakhuza zinthu za Mulungu, malamulo amene azizakhuza miyoyo ya uzimu ya anthu, zikukhuza kulambira. Mukazaziona zimenezozo, Yesu akunena kuti pamenepo iwo amene ali mu Yudeya athawire ku mapiri. Ndiye kuti apa pamene timatengapo country living, kapena pamene ineyo nditengepo country living apapa, sindidziwa anzanga kamaphunzitsa zimenezi zimakhala bwanji. Ndiye kuti chifukwa chakuti ife amene tili kuno choyambirira akukantiri ambiri amene tinathawira kale timaziona tokha kuti tinathawira ku mapiri kapena tinathawira ku kantire, tikukwaniritsa ulosi umene baibulo linanena za kutuluka kwa m'matawuni kubwera mchimidzi. Koma ineyo ndimafuna ndikupasireni kanthu kena kake kapaderadera kamene kadali mdzanja la Yesu pa vesi nambala 16, kuti kamene konso katakhala mdzanja lanu chifukwa kali ndi chothandizira pamene mukuchita pulani yochoka ku tawuni kubwera ku countryside. Yesu akunena mmene muyendere. Iye akunena kuti pomwepo iwo amene ali mu Yudeya athawire ku mapiri. Tsopano akanena kuti ku mapiri Yesu apa ndi kuti mwachidule sakunena ku nkhalango, sakunena kowirira, koma akutchula mtundu wa nkhalango kuti ndi kuphiri. Ndiye ndimafuna tiyambe kumvana kuti chifukwa chani Yesu akualunjikitsa wanthu ku mapiri, osangowauza kuti thawirani ku nkhalango bola ayi. Pali kusiyana kwakukulu pa zinthu za uzimu kwa anthu okhuzidwa kuchita mawu a Mulungu, kutuluka m'matawuni kupita m'midzi. Pali kusiyana kwakukulu pakati pa nkhalango chabe ndi mapiri. Yesu amanena za mpingo wotsalawu umene ndi chizindikiro chimene tachiona chikusandulika mwazi kumapeto a nthawi kuno. Amaona kuti umenewu ndi mpingo wa Mulungu umene ukuthawira ku mapiri, koma chifukwa chakuti kuthawa kutuluka mtawuni si chizindikiro chakuyera mtima, kapena si chizindikiro chakuti munthu wamalizika kukonzeka. Ndiye kuti munthu uyi ndi mtumize kumalo kumene akhoza kukamalizika kukonzeka pamene akundidikirira. Ganizo lakuti athawire ku mapiri likubwera chifukwa cha malo amene Mulungu amaona kuti munthu akathawira kumene koko amathandizika kukonzeka kobwino, kusiyana ndi kungothawira kulikonse kuti bola kuli ku nkhalango. Now ndimafuna kuti lero ndikusiyanisireni pakati pa nkhalango wamba zimene mungapite ku country ndi nkhalango za mapiri. Yesu pa chapter 24 verse nambala 16 pa tikumpeza kuti sakungotiuza kuti bola tithawire ku mapiri chabe ayi, koma akutipasa chithunzithunzi cha kothawira, ndi akunena kuti amene muli mu Yudeya muthawire ku mapiri. Tsono ndimafuna tiyambe kumva kuti kodi m'baibulomu mawu akuti mapiri, phiri, mapiri, phiri anatchulidwa maulendo ambirimbiri, koma chifukwa chani? Tikaonanso zinthu zambirimbiri zimene Mulungu anachita kwambiri ndi anthu amene anali m'mapiri, zazikulu zikulu zokwana 10
zimene zidachitika ku dziko lapansi lino ndi atumiki mulungu anazichita pa mkumano wa munthu ndi mulungu pa phiri. Ndiye ganizo la phiri lerolo musalipange underestimate, mulione kuti kodi mulungu ali ndi chani ku phiri. Now mukangonena za mapiri chabe ndiye kuti mumakhala mukunena malo awawa. Mukangoti mapiri mchingerezi amanena kuti heaven and earth collide, kapena mwa njira ina mukanena kuti kuphiri ndi kumene kumwamba ndi dziko lapansi zimakumana. Mukhale ndi ganizo limene lolo, ndipo ndi ganizo lomwelo limene linapangitsa kuti atumiki ambirimbiri tiwatchule kapena mavesi ambirimbiri amene tingawerenge akupasani zifukwa zimene zozo zakuti kumwamba ndi dziko lapansi zimakumana. Nawu Yesu Khristu akudziwa kuti mpingo umene ndikuwuza kuti uthawire ku mapiriwu sunamalize kukonzeka, ndikuyenera kuti iwowo okhala ku dziko lapansi ndi ine mulungu okhala kumwamba ndasankhirenso malo amene ine ndakhala ndikutsika ndikudzakumana ndi anthu okhala ku dziko lapansi, where heaven and collide has been collide, kumene akhala akukumana kwa nthawi yayitali yonseyi. Yesu sakutisiyira chimene chocho kuchokera mu chipangano chakale mpaka na mu chipangano cha tsopano. Akutchulapo za mapiri, mapiri ambirimbiri, kotero kuti chifukwa chakuti ndikupita ku kanthawi kakuti katha kukuda tifuna kuweruka, sindikuchedwetsani ndi kuwerenga mavesi koma mungolemba mavesi amene ndikupaseniwa. Choyambirira tampeza Yesu akuuza mpingo kothawira, sakunena kuti ungopita ku nkhalango chabe ayi, akunena kuti uthawire ku phiri. Phiri lili ndi ka significant kena kache kamene kamachitika pakati pa munthu opemphera ali pa phiri ndi mulungu. Akamapemphera koma ali pa phiri pamakhala kukondera kwina kwache kumene kumaoneka kuti mayankho kapena mgwirizano wa opembeza a dziko lapansi ndi olambira mulungu amwamba pamodzi ndi mulungu mwini amakumana mofulumira, amakumanako. Linapatulidwa mwapaderadera mukamanena nkhani zopemphera. Choncho Yesu akuwauza kuti ophunzirawa athawire ku mapiri. Musunge chakuti mukangonena kuti phiri m'baibulo ku zinthu za uzimu ndiye kuti ndi kumene heaven ndi earth imapanga collide. Now tili ndi mapiri pafupifupi 10 amene timaona kuti kunachitika zinthu zina zache za mtengo wache wapatali, koma monsemo kudali ku phiri. Mwachisanzo tili ndi phiri loyamba limene limatchedwa kuti Mount Oliver. M'bandakucha wa tsiku lina Yesu anakapemphera pa phiri limene lili la Oliver. Timayipeza nkhani imeneyi pa Luka chapter number 22, chapter chonse chikupasani nkhani imeneyi. Mupezanso nkhani yomweyi pa Machitidwe chapter number 1 verse number 12. Mukachoka pamenepo mukampezanso nkhani yomweyi ikukambidwa ku chipangano chakale ndatumikiwa mu 2 Samuel chapter number 15 verse number 30. Komanso mukachoka pamenepopo mukapeza buku la Mateyu 21 verse number 1. Mmenemu ndakupasanimu mukapeza chochitika chimene chidachitika pa phiri la Oliver. Mukapeza atumiki amchipangano chakale kuphatikizapo Yesu m'bandakucha wina adapita ku phiri limene lili. Now mmene iyeyu Yesu ankawuza anthu kuti athawire ku mapiri, amadziwa kufunikira kwake kumene Atate ake amatumizirira uthenga olumikizana ndi anthu mwansanga pa phiri.
ndikufuna ndikupaseni kusinthika kwa maganizidwe mukamapanga dongosolo la zipanikizo zimene mwazimvazi, ndiye muli ndi ganizo limene Yesu Khristu akukupatsani kuti mukazaziona izi zikuchitika muzathawire kumapiri. Ndiye inuyo mukufuna kuthawira ku country, phiri musalitalikire m'maganizo pamene mukusaka malo oti mukapembeze kapena mukakhale, chifukwa kumapiri ndi kumene Yesu akudziwa kuti othawira kumapiriwa sanamalize kukonzeka, ndipo ndi malo amene munthu ndi Mulungu amatha kukumanako nkukonzerako zinthu zace. Ndimafuna kuti mundimvesese bwino, chifukwa m'Baibulomu tili ndi malo kuti tikupembeza Mulungu amene si Mulungu wakuchigwa, si Mulungunso wakumapiri. Ndi ganizo limenelo mwina mukhoza kupanga izizi kuzipanga kukhala zopanda ntchito, koma ndimafuna ndibwere nanu limodzi kunena kuti kumapiri kukuoneka kuti kwakhala kukuchitika mkumano waukulu kwambiri. Mwina ndi ganizo limene lili ndi pamene Yesu amadziwa kuti pakuti nthawi sinathe yakuti ine ndikubwera ndikungowauza kuti mukachachiona chonyasa chopululusa chitayima pamalo oyera, inuyo ngati mudzafune kuthawa mudzathawire kumapiri. Pokhala kuti anthu awawa akungothawira kumapiri, osati kuti ine ndikubwera ndikuyenera kuachita sendi kuatumiza kumalo kumene akakhala ndi mwayi wakulumikizika pakati pa iwowa ndi Mulungu. Ndi malo abwino ndi kuphiri, ndi chimene tikuchipeza mmene mumu. Ndiye tapeza kuti Yesu anathawapo nkukakhalako ku phiri limene lila Moriya. Phiri nambala 2 ndi phiri la Mount Sinai. Ngati mungakumbukire bwino, kuchokera pa phiri la Mount Sinai ndi pamene Mose adakatengerako malamulo. Tili ndi mawu ambirimbiri, komano mukangonena za phiri la Mount Moriya akani Mount Sinai limene ndi phiri lachiwiri, mukapeza kuti m'buku la Exodo chapter number 31 verse number 18 akutchulamo, Exodo 34 verse number 2 akutitchulira, Levitical chapter number 17 verse number 38 mukapeza kuli chochitika, Numeri chapter number 1 verse number 1 kuli chochitikanso, komanso Numeri 3 verse number 1 kuli chochitika, komanso Deuteronomy 33 verse number 2 kuli chochitikanso. Now chinachitika ndi chani? Mukapeza kuti mmene Mose ankayenda, Baibulo likumuwuza kuti, ndipo Mose limatiwuza kuti Mose anakwera ku phiri la Sinai. Chifukwa chani Mose sanapite ku nkhalango kuti bola kukhale nkhalango, analunjika ku mapiri? Ndiye kuti pali chochitika china chake chimene chimakhuza phiri. Mwachidule mwina ndisanapite patali, mungakhale kuti mulikale ku country living ina yake imene kulibe mapiri, koma muziyesesa kuchoka ku nkhalango yanuyo kusakasaka pamene pali phiri, ndicho linga choti mulemekezepo Mulungu wanu, chifukwa Yesu akunena kuti zikazaoneka kuti chonyasa chopululusa chaonekera, akuoneka ngati akuphunzitsa mpingo kukhala ndi mchitidwe okapemphera koma pa phiri, pamene heaven and earth zimapanga collide. Ndimafuna kuti mukhale ndi chithunzithunzi chakufunikira kwa phiri. Kodi mumapita ku phiri chifukwa chonena kuti countryside kapena kuti country living, Yesu sankapanga kuti ndi malo ena okakhala kwa anthu ayi, koma amanena kumene anthu akakhale akupemphera ndi kumalumikizana ndi Mulungu, akudikirira kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Now chifukwa chakuti ntchito ilipo imene munthu opita ku phiri kani othawira ku country amakagwira, Yesu adaona kuti kumene kumakagwirika bwino ntchito imene iyi ndi pa phiri iti yakukumana ndi Mulungu mpemphero. Pa phiri ntchito imeneyi imagwirika Mulungu suka. Now ndimafuna kuti muzindimvesesa pano kuti country living ndi yonse ndithu, mwathawa ndithu muli kumene koko, koma m'maganizo mwanu muzizindikira kuti country living sikodzangokhala kuzaphunzirirako kulima kapena kuzaphunzira kudya zolima nokha ayi,
ndi kumene mulungu amadziwa kuti simunathe kukonzeka kuti muzikakonzekabe mukufunika muzikapemphera. Ndiye malo amene mulungu amakonda akhala akuakonda ndi kuapatula mwapaderadera nkhani ya mapemphero ndi pa phiri. Ndiye taonera pa phiri loyamba lija limene tinalitchula phiri ilolo ndi la Oliva, ndiye taphunzira phiri ilili la Sinai. Tioneni phiri nambala 3 kunali phiri limene ndi phiri la Ziyoni. Phiri la Ziyoni unali mzinda omwe Davide adalamuliramo pamodzi ndi mulungu. Mukapeza kuti Ziyoni unali phiri, machapita ena amachitcha chitunda, machapita enanso amachitcha pokwera. Koma ufumu wa Davide umene umatchuka unachita duelo pa phiri la Ziyoni. Ndiye kuti kungovumbuluka mtawuni ndi kungopita kulikonse si bwino. Tizionesesanso kuti kumene tikupita kukhale kuti kuli phiri. Ndi zoona kuti tili ndi mayiko ena mzipalamba zoti mapiri kulibe, ndi zoona ndi zothekera. Koma tikamayang'ananso ma distance amene anzathu akale ankayenda kuti akafike ku mapiri, anali maulendo atali ankapanga sacrifice kuti akapeze pamene pali phiri kapena pamene pali pokwera ngati chitunda. Panali chifukwa ndithu. Choncho tikamawerenga malemba opezeka pa 1 Samuel chapter number 5 verse number 1 mpaka 10 muona kuti kunali ku phiri. 1 King 1 Mafumu kani 8 verse number 1, komanso Isaiah 24 verse 23, Masalimo 2 verse number 6, Aheberi 12 verse number 23 ndi kwina. Koma mavesi onsewa mukamangiririkanso ndi mawu amene amapezeka ku buku la Masalimo amene Davide akuti ndikweza maso anga ku mapiri, thandizo langa lidzera kwa yani. Kotero kuti ndi bwino pamene tikusaka country side yokuti tithawire phiri tilipange consider. Ndizotheka kuti sitingakupeze kumene koko, komano tikakafika tikaonesese kuti tili ndi malo amene tikuona kuti awawa akhala phiri langa, chifukwa pamenepo ndi pamene mulungu azikakumanira napo inuyo ndi mulungu. Mulungu akudaliseni mpingo. Ndikudziwa kuti tsopano kandima kayamba kugwa. Ndikupasireni phiri la nambala 4 ndi phiri la Moriya. Pang'ono Abrahamu kapena kuti pang'onong'ono Abrahamu ankafuna kupereka mwana wake Isaki nsembe kuti aphedwe. Panali pa phiri la Moriya pamene panakachitikira nsembe yoyambirira ya pakati pa mulungu ndi Abrahamu, pamene padakalowa nkhosa. Panali pa phiri. Timayiwale kuti nkhosa imeneyi inkayimira Yesu Khristu amene atadzaphedwe. Ndiye kuti tikapita kutsogoloko tikamakamaliza tikalipeza phiri la Gologota kumene nkhosa ija inakaphedwera kuyimira Yesu Khristu. Zonsezi zinachitika pa phiri. Ndiye kuti tili ndi Mount Moriya. Chifukwa chani tikupeza zinthu ngati zimenezi? Ndikukulangizani ndi kukuunikirani mpingo kuti tili pano pa mapiri akamanda sipongokhala kuti tizipitidwa mpweya, koma ndi pamene heaven and earth zingapange collide. Inuyo ndi mulungu ndi kumwamba mungakumane nako. Mungakhale ndi mwayi wabwino kwambiri okumanirana ndi kumwamba kwanu, mukakhalanso pamalo okwera ngati anowa, monga mmene adachitira anzathu amene ndikukupasirani pamene papawa. Lero tiye tipitirire tionenso phiri kodi tili pa phiri nambala 4. Tiye tioneni phiri nambala 5. Phiri nambala 5 limatchedwa kuti Mount Ararat kapena kuti phiri la Alalati. Timalipeza pa Genesis 8:4
pamene chombo chija chitatenga anthu opulumuka kuchigumula chidakayika pamwamba pa phiri la Alalati pamene anali kuzikonzekeretsa mu New Era mu dziko latsopano. Kamukundimva mpingo, panali pa phiri. Tioneseseni kuti phiri tikuliyikamo tikamathawa mtaunimu, chifukwa Mulungu wakhala akuonesa zinthu zambiri zodabwitsa pa mapiri. Ndibwereze kunena kuti pa phiri la Alalati chigumula ngati cha mavuto amene tikufuna kukumana nawowa pamene chinali kufuna kudza, analangiza mtumiki wake kuti akwere mchingalawa, ndipo chingalawa chija Mulungu anachitenga ndi kukachipachika pa mapiri a Alalati, chifukwa kuti chikakocheze pa mapiri a Alalati. Ndimafuna ndikufotokozereni mchingereze kuti mapiri, it's where heaven and earth collide. Choncho simunalakwitse kukhala ndi countryside ya mapiri ngati imene iyi, imene Mulungu angapitirize kutikonzanso ndi kutilungamisanso mwatsopano. Nthawi zina osangovumbuluka kuchoka mtaunimo basi muli kumeneko kunchenga koko, muli ku countryside, kungopitapo kwina kulikonse muli ku countryside. Ayi, Yesu pa Mateyu chapter number 24 akunena mawu, akunena kuti mukadzachiona chonyasa chopululusa chili mkuyima pamalo oyera, pomwepo owerenga mkalata azindikire. Verse number 16 akunena kuti chifukwa chache amene ali mu Yudeya ayambe kuthawira ku mapiri. Nkhani imeneyi ndiyofunikira kwambiri kuti kodi ndi site ya country living yathu tili ndi mapiri, amene mapiriwo si pamalo poti tizikapitidwapo mphepo koma kupemphera. Mumaona ngakhale m'matauni mwathumu timakawunjikana kuphirira Sochi, ena kuphirira Ndilande, ena kuphirira Bunda mulilongwe, ena la Tambalale. Tili ndi mapiri olekanalekana kuzungulira dziko lonse lapansi la Malawi. Timasankha kukapemphera kuphiri, ndipo tili ndi maumboni ochuluka kuti amene amapita kukapemphera kuphiri mayankho amatha kubwera konsanga dhani kukangopemphera pa fulati ngati apapo. Pamene zimugwirizana nazo kaya simugwirizana nazo, koma pali kukondera kwa paderadera kumene kumaoneka kwa anzathu amene amatenga mapemphero. Akati tikupanga fasting ndi kupita pa phiri, timanena kuti tikakwera phiri, ndipo anthu akhala kukwera mapiri ndi kumakalandira mavumbuluso. Ndimakumbukira mchemwali wanga pamene amakalandira uthenga wa buku la Yesaya ponena za nkhani ya Koresi, anandiwuza kuti iyeyo anakwera phiri la Bunda ndi pamene anakalandira revelation imene iyi. Anakalandiranso revelation pomwepo pamene ankakalandira revelation la uthenga wa mkwati ali pafupi panali pa phiri, amene ni mchemwali wanga ali mutauni ya Lilongwe. Kotero kuti pa phiri pamandipasa chithunzithunzi china chimene chimafunika. Chonde anyamata tikamathawira ku country chifukwa cha chisauso chikubwerachi, tiganizire kwambiri kuti phiri likatiyandikire pamene tizikapempherapo. Tisakakhalenso kuti tikuyenda magalimoto 5 kuti tikapeze pali phiri, tikakhala kuti tikudzichedwetsera tokha, chifukwa kupemphera kopemphera pa phiri kukuoneka kuti kuli ndi kukonderedwa kwa paderadera. Ndikupitirizireni mpingo wa Mulungu, tione phiri nambala 6. Phiri nambala 6 ndi phiri la Tabori. Tinaona Debora anawuzidwa kupita pamwamba pa phiri kuti adzagonjetse adani ake, ndipo anagonjetsa mdani wamkulu kwambiri otchedwa Sisera. Chigonjetso anakachitenga pa phiri la Tabori. Mukawerenga Oweruza chapter number 4 mupeza kuti chigawenga chachikulu chotchedwa Sisera chinafera ndi mphamvu zimene Debora adakazitenga pa mapiri. Chifukwa chake nchani? Ndime pamenepo ndibwerere kuti mukamanena kuti mukupita ku country living siko kabisala, koma kokakonzetsera moyo wakukumana ndi Ambuye. Ndi chifukwa chake Yesu akuwauza kuti anthu apite ku phiri. Ku country living siko kasegula minda,
country living sikukasegula madimba. Country living ntchito yake sikukakhala ndi chinangwa iyayi. Country living sikokalima kumbatata matani. Country living ndi meaning imene mukuyipeza mu buku la Mateyu chapter number 24. Akudziwa kuti amene mukuthawanu sikuti Yesu akubwera mawalo mutathawayi, mudikirira na mukakakhala ku country living iko kumene koko kuphiriko muzikapemphera kuti mukapitirize kukhonzetsera moyo wa mapemphero monga timachitira kuti tili kuno ku Zingwangwa timati tikwera phiri la Zingwangwa, tikwera phiri la Chiromoni, tikwera phiri la Ndilande. Timapita kuti tikatani ndi kumalo kumene munthu umakhala pansi ndi kupemphera. Ndili ndi m'bale wina amapereka umboni wokwanira bwino wa zimene zidanchitikira pa phiri la Bunda kuti Mulungu anamteteza atagwira mphenzi ikugwa mvula pakapepala ka plastiki kumene anyamatawa amakakumana ndi Mulungu. Ndikunena kuti phiri is the place where heaven and earth collide. Let's not underestimate ikamaganiza zopita ku country living. Mapiri tachite consider chifukwa paphiri ndi pamene munthu amakumana ndi Mulungu nkumapemphera na Yesu Mulunguyo anangosankha mwakufuna kwake pamene zifukwa zake sitingazifotokozere bwino kuti azichita zoterezi kumapiri okhaokha. Ndikupaseni phiri nambala 7. Phiri limeneli limachedwa kuti Mount Betludi kapena kuti Mount Eremos. Mateyu 5 verse number 7, Yesu adayimirira pamenepo ndipo anali pamwamba pang'ono 25 meters kuchoka pa nthaka, ndipo pamene analipo anali pa mtunda okwera pafupifupi 200 above sea level, akuona nyanja ya Galileya. Ndi pamene amapereka madaliso paja, odala aliwomva njala chifukwa adzakhuta. Anali pa phiri limene lili akupereka Mateyu chapter number 5 kupereka uthenga wa mtengo wapatali ngati umene uja wa odala anauperekera osati ku nkhalango chabe koma panali pa phiri, chifukwa uyu akukonda kupita m'mapiri ndi kumakapereka mauthenga onse amphamvu amene Yesu anapereka, zozizwa zonse zimene Yesu anazichita. Tamverani, tili ndi phiri nambala 8. Phiri limeneli limachedwa kuti Mount Hermon. Ili ndi phiri lalitali mu dziko lonse la Israeli, koma m'bukunso la Enoki amafotokoza kuti phiri limeneli ndi kumene kunagwera angelo akugwa aja amene anasokoneza dziko lonse lapansi, anagweranso kuti kumene koko nawonso amafunitsitsa atakhala pomwepa. Ndili pamenepa ndingapite nanu mu buku la Ezekieli kumene timapezanso kuti uyuyu ndiyerekezi anamgwetsa kuchoka pa mapiri. Amanena kuti iweyo unali ofunikira mu Edeni ndipo mpaka chinapezeka choyipa mwa iwe kuchoka paja pa mapiri. Now nayenso ndiyerekezi akudziwa bwino kuti kuphiri ndi kumene olungama amakakumanira nako ndi Mulungu wawo. Now ndisanapitirire kufika pa phiri nambala 9, ndikupaseni chithunzithunzi kuti kantundu kambiri ka angelo akugwa kamakondanso kupita kukakhala ku mapiri. That's why munthu akhoza kuchoka wa moto bwino kubwera kuno ku mapiri ngati sazipemphera, munthu uja amakhala ofoka kusiyana ndi mene analili ku nyumba. Ndibwereze chikuchitika ndi chino kukantire kuno, anzathu amene simunabwere, akhristu aja amene anali olimbikira kwambiri zinthu za Mulungu akabwera ku phiri kuno akasiya kupemphera akumakhala oyipa kwambiri ku mapiri kuno kusiyana ndi mene analili kunjaku. Ndi zimene zikuchitika kuno ku country. Ena akutengerako makhalidwe onyasa kwambiri ku country living.
chifukwa malo okwera ano mapiri country living Yesu akudziwa kuti ndi kumene mpingo amawuyingitsira kuti ukadikirire ukukonzekera kubwera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, malo achidikiriro chakukumanirana ndi Ambuye Yesu ngati mwathawa zipwirikiti za m'matauni ndi kumapiri. Na Yesu Satana amangobweretsa zikhalidwe zina zace, kumakhala nkhondo kumapiri kuno sizamasewera. Komanso ndinene kuti ngatitu mumaona ngati ndi zinthu zofewa kubwera ku country living, ayi, angelo akugwa nawonso anathawira komwe kuno, kotero kuti nyengo za anthu okhala ku country zimalimba extraordinary, na nyengo za munthu wa ku country zimathina, koma kuthina kuja kodabwitsa kuti kuthina ukuku sikuthina kwa wamba, chilipo chimene chikutisaka kuno. Abale, kumakhala matenda kuno, malungo osati amasewera, koma nthawi zina ikati kung'ambe njala si njala ya masewerayi, umphawi ukati ukuchakache sizamasewerayi, matupi akati asinthe ngati zinyama nkhalango muno sizamasewera. Zimasonyeza kuti muli pa nkhondo ina yake, chifukwa muphiri la Helemoni mmenemu ndi mmene buku la Enoki limanena kuti kuphiri limene lolo ndi kumene ziwanda zambirimbiri za angelo akugwa zinathawirako. Nkhani imeneyi timayipeza m'Baibulonso ya phiri limeneli, Deuteronomy chapter number 8 verse number 8 mpaka 9, Yoswa 12 verse number 1, Yoswa chapter number 13 verse number 11, Masalimo 42 verse number 6, Nyimbo ya Solomo chapter number 4 verse number 8, komanso Masalimo 133 verse number 3. Ndatero kuti mavesi wandikungopereka kuti tidzipita tikulimbikitsana anyamata inu madzulo ano amene mwandipeza pano pa phiri la Kamanda motsogozedwa ndi Bambo Halawa. Ili ndi phiri namba 9 limene limatchedwa kuti Mount Carmel. Eliya adachallenjana ndani nili 450 abala panali pa phiri la Carmel. Yesu pa verse number 16 akuti mukadzachiona chonyasa chopululusa, chonde musapange mistake, amene muli mu Yudeya muthawire kumapiri. Now mukapeza kuti phiri limeneli kudachitika mkangano wa ziwanda zolowa mwa aneneri onama abodza ndi Eliya. Sono Eliya ali ku phiri, zidansonkhanira ziwanda komanso aneneri onyenga, kumene iye ndi Mulungu anamenya nkhondo yogonjetsa. Musayiwale konse kapena kukayikira konse kuti pamene mukubwera kumapiri ngati kuno pali chinthu china chake chimene chingachitike. Mpingo wa Mulungu tikupitirira kulimbikitsana za direction ya nthawi ya chipanikizo, kodi tikafuna kuthawa. Baibulo likutiuza chani? Nkhani ya chapter number 16 cha Mateyu chapter number 24. Yesu why sakungonena kuti thawirani ku nkhalango, koma akutchula kumapiri. Ndiye ine ndikukupasirani anzanga amene mwazacheza nane nkhani yokhuzana ndi kumapiri. Mwanjira ina ndikufuna kutanthauza kuti tikabwera ku country living siku zangu khalako kuti tizilima ndi kumadya zathu, ayi, koma kunoko ndikodza kumana ndi Mulungu. Ndi chifukwa chake akudziwa kuti awawa kumene akupita kwa kukamalizitsa ulendo wa mgwirizano wawo ndi Ambuye nditani. Powauza iwowa ndisauze kupita kumalo ena afulati kapena kunkhalango chabe kumene akangokhala koma pleasure, ayi, koma adzikapemphera. Now pokhala kuti adzikafuna kukumana ndi ineyo Mbuye wawo pafupi
ndikafuna kukumana ndi mulungu ndili dziko lapansi ndimapita kumapiri. Awa ndi akusanza anga nawonso ndawuze kuti apite kumapiri chifukwa ndikumene ndimaona ngati kunali ize kukumana ndi kumwamba, kumene kuli ize kukumana ndi kumwamba. Ndipo mavesi tapatsana aja a Mount Carmel timayang'ananso za 1 Mafumu chapter number 18 16:45 komanso 2 Mafumu 25 verse at 5, 2 Mafumu 2 verse number 25. Phiri losiriza limene silomaliza kwenikweni ndi Mount Gerizim, pamene mpingo unalowa m'dziko la malonjezano unachita chisangalalo pa phiri limeneli, ndipo anakwera pa phiri atalowa m'dziko la lonjezano, awoloka Yorodano afika pa Ai, analowa m'phiri la Gerizimu. Ku phiri la Gerizimu ndi kumene adakachita chikondwerero chawo choyambirira. Anapanga pa Deuteronomy chapter number 11 verse 29, oweruza 9:7-15, Yoswa 8:33. Ana mulungu ndimafuna kuti malingana ndi zimene baibulo likutifotokozeranso kuti Yesu atangwira phiri namba 11 linali phiri la Gologota. Tsono chifukwa chakuti kwada mawa ndidzafotokoza kuyambira pa phiri la Gologota, koma samale ya zimene ndakuwuzanizi malingana ndi mmene baibulo likulongosolera, mapiri ndi malo opambana omwe mulungu wakhala akukumanira nako ndi munthu. Maulendo opitirira pa chikumano ndi kupitiriza mkhalidwe wa mulungu ndi anthu. Timaonanso kuti mpingo unachita chotheka kumapeto a nthawi kuwuzidwa ndi Yesu Khristu pa Mateyu chapter number 24 kuti zikadzayamba kuonekera m'mudzi za nthawi ya kumapeto izi za nthawi ya chipanikizo tikuzinenayi, akualangizanso kuti anthu acha adzathawire kumapiri. Tsono Ambuye akudaliseni mpingo chifukwa taonani kandima kakugwa. Tiyeni tiserereke kupita mulu wazimu, tisererekere kumtundako kusukuluko, ena mwachokera chako kasasire. Mulungu akudaliseni kwambiri mpaka na tsiku lina limene tidzakumanenso. Amen.